Облыста эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Бір тәулікте коронавирус жұқтырған 4 жағдай тіркелді. Екеуінің клиникалық симптомдары бар, екеуі симптомсыз. Аурушаңдықтың өсу деңгейі 0,1%-ді құрайды. Жалпы облыста індетке шалдыққан 3711 жағдай тіркелді. Ақтөбе қаласында 2640 жағдай, Алғада 102, Шалқарда 114, Мәртөкте 132, Хромтауда 130, Мұғалжарда 176, Темірде 191 адам ауырған. Қазіргі таңда үй карантиніне 189 адам алынып, олар дәрігерлер бақылауында. 3684 адам жазылып шықты.